Gwechall-gozh, 'barzh tout hon parrouzioù amañ 'barzh kanton Plouared ha 'barzh tout, a oa ur beleg 'barzh kement parrouz oa tout. Memes a blas a oa daou. Hag ar veleien-se bep tri miz gwechall, bep tri miz a vije o reunion kanton gante. Kanton. Da Sadorn, da servij gant da Sadorn, da Sadorn goude lein komañs e vije ur reunion. Ha goude ar reunion neuze a vije a vije koan. Ha koan a vije traoù. Tout a veleien-se dastumet asambles. Ha bremañ kalz dionte da c'houlz-se a deo o vatezh ivez. Kazimant tout a deo o vatezh da c'houlz-se. Hag ar mitijenn ar veleien Ar re carrément tout e vije tremenet o hanter-kant quoi. Eñ ma kez dizeñjet un otoioù quoi. Kompren ret ac'hanon quoi, gallet ret ac'hanon quoi. Setu setu pa oa pa oa bet oa bet ur reunion 'barzh 'barzh bloaz Ha goude oa fin ar reunion kwa oa koan ha traoù an daol on e c'halle. N'on gavet oa n'on gavet oa an, an, an eur da d'echuiñ gant stratoù eil divet eur beure met benn eur ar veleien kazimant tout oa mev du kwa. Kazimant. Setu oaint deuet er gêr da c'houlz e vije tout deuet e bisiklet kwa. Veleien 'vije bisiklet ivez kwa. Ha hini Plounerin, ha hini Logivi, ar re-se deuet en deus da hent da dont gant 'barzh beg ar c'harr. Ha pa oaint aet 'barzh beg ar c'harr, Ha eo ret an arri tout dud anvet beg ar c'hrak ac'hanon pa gomer an hent treuzkas direksion ma rez treuzkas Gwengamp ma rez treuzkas Brest aze beg ar c'hrak kwa. Setu a oan A oan aretet ober gaozeadenn ha neuze d'ober staotadenn kar se aet eo c'hoant staotadenn. Hini Plounevez ha hini Logivi. Met hini Plougras 'oa ket. Eñ n'eo ket bep taol. Eñ zo aet kozh mat, eñ zo kozh person 'oa 'ba ar c'hanton. Ha n'eo ket met just pa vije 'n em lakaat Da ma lakaat en tu da mizoù all kwa, da ma lakaat n'eo ket lavaret dezhañ pas ober re forchoù ha pas ober re a bisiklet ivez kwa. Setu 'oa ket bet, 'oa ket bet. Se hini Plounevez ha hini hini Logivi 'do graet tamm kaozeadenn, no ober staotadenn na goude c'hoazh oaint dac'het da gontañ kaoz o tamm bihan 'vel-se. Ha nevez cheñchet e oa ar pab. O pab nevez e oa nevez lakaet en e bost. Ha hini hini Plounevez ha hini Logivi kaver a dit bremañ gant ar pab nevez ha me font deuet da zimeziñ. Oh m'omp ket, oh mum m'omp ket deuet da zimeziñ, mum la, mum mum n'omp ket graet evit dimeziñ. Met hon bugale marteze eo deuet da zimeziñ. Se, n'eo ket fin. Segoun on gant tri miz all dai tremenet da tri miz ha tri miz all dai adio dai da Blouared kwa reunion kanton Gazadenn Goulein ha koan goude an noz kwa. Me a hini Plougras oa deuet kar pa vije 'n em lakaet sortiet da bihan deus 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 an normal ivez kwa d'abord oa gant noz Nedeleg pe e-kerzh an noz Nedeleg Hag a oa deuet an deiz-se kwa. Ha ma c'had oa 'n em lakaat ouzhpenn da gontañ, setu ar re kad a di kozh a yela, setu hini Plougras oa deuet ivez. Me ez rae toufadoù spontus, korfadoù spontus, boued a rae ha ha boued a rae hag ev a rae ivez kwa. Se pa oa kistin fin da yeiñ divet ur beure ha oa aet dezhi tout eus Plouared bep hini 'teus ket he dezhi. Se aze nesañ neuze oa hini Logivi, hini Plounevez ha hini Plougras. Hag an tri-se deuet da vegañ ra. Se me hini hini Plougras oa bet lâret pas ober re forcho, pas mont re vuan en bisiklet, ha hi oa tapet war-lerc'h an daou all kwa, ya pedamat. Hed an doue daou all oa arretet 'ba 'ba en beg ar c'hra kwa. Ha hemañ, ha n'errue ket, n'errue ket. 'Benn ar fin 'welan e c'houloù bisiklet 'peus 'ta eiel ha eiel. Kenkent ha n'eo gallet arretiñ bisiklet, skoet e bisiklet bord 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 an den ennañ. Ha eñ antreal 'ba ho pajenn d'ober d'ober gac'hadenn, ur c'hoant kac'hat oa kroget ennañ kwa. Eskuzet anv met evit se oa kroget oa ar c'hoant kac'hañ ennañ. Setu un daou all neuze oa komañs da gontañ kaozoù eno ober o staotadenn 'tav. Ha hemañ 'ba ar park, pa oaet 'ba ar park d'ober gac'hadenn, Da c'houlz e oa 'ba tout ar menajoù carrément a oa un bennak hag a vrakonier kwa. Da tapet un tamm loen a-wech an amzer, un tamm kig, hag a vije ket drug ar staladenn da c'houlz-se kwa. Setu a oaint A-greiz-tout, an daou all fin o stantadenn e kontañ-kozh ha pa raent ma klevañ hemañ e hopal "Ah! Ah! Ah! Patas an hag ar Gwilhom a hent da park hag erru eus da e-gichen ennañ hag da da hopal dañ Pa tapeus da hopal evel-se goude ouzh Jezuz zo marvet war ar groaz hag an eus ket goprañ kement-se. Nann, met Jezuz oa ket digoulioù 'ba ho pich.